Oke kawan-kawan, selamat datang kembali di channel YouTube saya, Muhammad Khairin. Kali ini kita mau nge-review suara knalpot ini bro. Ini ada ProLiner. Ini ProLiner ya. Nih lihat nih. Ini ori ya. Nah ini ada tulisannya nih bro. Ini ada ProLiner ya. Nah ini tulisannya ada. Ini ori ya bro, cuma emblemnya udah lepas nih. Nah. Ini ProLiner ori original ini. Oke, di Satria FU ya. Oke, bagaimana suaranya? Nantikan saja videonya ya bro, jangan di skip. Oke, jangan lupa di subscribe ya, biar saya tambah semangat gitu kan bikin kontennya. Nyalakan juga tombol notifikasinya ya bro, biar gak ketinggalan update video saya ya. Oke, baik, kita coba dulu ya bro. Ini bro suaranya bro. Nah ini saya berani bro geber-geber karena ini sepi ya bro. Saya cari tempat sepi nih. Oke bro, kita coba dulu ya jalan. Oke, tonton terus videonya bro, seperti apa pada saat kita jalankan ya. Oke. Oke, mantap ya suaranya ya. Suaranya tuh lebih bulat gitu kan kalau menurut saya. Oh ya, ini BTW ini karbu 28 ya bro, karbu PE 28 settingan standar, pilot jet 38, main jet 110 ya bro. Gak bisa pilih saya. Wah, enak. Gurih, suaranya gurih. Gurih suaranya. Waduh, suaranya enak nih didengar. Mantap ini suaranya kawan-kawan. Suaranya lebih ngebas ya. Iya ini ProLiner originalnya tapi buruk ya.